nga botsa je pete jwa mosemeng kgang ya ka yetse mosaka moso sepedi ya yana o peke kwa jele kemela yenga dina moto le twa tla di fetla sha Batho teng ha le benya mmano wa gawa makwala ha wa matsolo ke tla di ya sehlaba iwa ke le teng o tla tla netefaletsa batho hape hore entse le nna leqepheng lena la ka ke mena hane le mehlala fela ke tlo netefatsa go batho ba se ke ba ba le kgwago ya hore a se nna jalo ka ba bang banana jalo e tlile ke nna ke teng leqepheng lena la ka ha jwale ho bata ho tshesa ke tla dula ke fumaneha jwale ke mathuleng a hore ya khona re ka pheya pina e nngwe e ntjha jwalo ka ya le hore se re le ka hara marangrang ana se jwale re batlang le hore ya khona re ka hlaga ka le kodulo le leng fela le inotsi re ntse re mekamekana le taba e jwalo re pheya yona mme bohle ba lebeletseng ho tswa ho nna le bohle ba ngatang batshetsi ba ka hona e tlile ke tseleng ya hore ya khona ke le phele a mang a masute le le tlatla le itatswa makodulo a tla ba teng pele re ya pasekeng mme o na le batho ba bang ba ntseng ba botsa hore na ntlheng ya hore a ke re ka etsa Meketjana jwalo menene ya tshwarwa re ntse re le mabakeng a jwalo empa e le hore tshwere ke sewa sena se leng se re di ile ka patla re le batho bohle kaofela sena sa corona virus e leng ha hona mang kapa mang ya sa leng ka sona seo e leng wa sena tla sewa sena mme ka hona ho ke ho ba le Meketjana e jwalo hore ka fumana go ka hane ha mmoho empa hore mohlomong ka meriting ka tla dula go ka hana ha mmoho re le latsuse makodulo yana e leng ga tshwere le bone bana ba Basotho ge keteka hore thetha ho ba monate empa he le skela nya madipelo ka pola wa moya ka ga marangrang ntse re tla etsa Meketjana e jwalo hore nne le bone re teng re a phela re teng ka setotswana re itahletse ka ga dintho tsena tsohle ka ga marangrang re tla ba teng le tla re bona ba batlang ho anya se bang gomo ena se sitse le mmadihlwefa sena sa thuto ena ya pina ya rona ya famo ya Seakhi le a tseba ya leqepheng mono tsohle di thatamisiwe ho ya ka lethata mona le ka latela jwang jalo ka ntse le bona le latele mono le tla re fumana mono le tsebo o tseba ga kona le ka gola tholwana tsena tse modemo tse leng Seakhi se di tshwere ha nne sebetse bolaya nka tswa ke mo khamme bosibu ke soto duwane ke gatella pele monta o kwebe nwa be fara koso khana le shana se kwenya mmano esile nyamona ya se khabeng honono bulwa ha le kwepe lo kepa ha le kwepe ko ribe a kholo mangri ya se mkhukhu dinong ha etsa go tsotelwa ke le ntlenya ka pa wena ke apere nya bokola khobega le a tseba ya boikonko bona ba fumana ya mona Mahlanya music ye mo le mong a ka tsangwa ya kona a ka ga ba jolo ka ke gabile kena ya kona o tla tlotle ya tshwana le nna kena di a fumana ya ke tsa Seakhi he di hohle ona mo ke nna dithola le tla dithola ona mona go fela le di batla le tla di fumana mona ka me bala yohle le tla dithola di jesi di katiwa ka ofela diteng ntlheng ya batho ba eleng go ba mafatsheng ana mo se dinageng tsane tse hole ba re latelang re tena re ba ka ga marangrang ka mona hobane re le re fumana melaetsa ya bona ba lla ga ba kgone ho fumana mmino wa rona mme ha jwale re teng ka nnete ra fumana ya Spotify ra fumana ya iTunes ra fumana ya YouTube ba tla kgona ho ba re thola ho sana motho a tla nna le ka gore ya ba re fumana
e tlile re teng bohle batshehetsi ba rona ba re ratang re ntse re ha sebetswa Seakhi ka dikanta tsohle kgutlo tse nne tsa lefatshe tjhelele Seakhi ke po se solla hohle ebile ke po ya makgotlana ya hlaba tjekelele ha sebetswa mmetswa ka marumo la tshwara ka ona la itintela la dikitlela leeto